имрӯзаҳо дар сомонаҳои интернет бениҳоят паҳн шудааст ки кори фаберлик ҳаром аст. туро маҷбур мекунанд ки харидорӣ кунӣ, қарзидор мешавӣ, балҳоят месӯзад, званият месӯзад, меҳнатат бефоида аст. имрӯз мехоҳам ки болои ана ҳамин суханҳое ки фикр накарда гап мезанам каме рӯшанӣ андозам. ман зане будам ки дар зулми шавҳар қарор доштам. тӯли 10 сол болои ман даст мебардошт ва як тарсе дар дилам буд ки агар аз ин шавҳар бароям, фарзандонам дарбадар мешаванд, гурусна мемонанд. лекин не, ана дар ҳамон хонаи шавҳар ман дар тӯли 6 моҳ дар ширкати фаберлик кор карда пули хонаи худро ҷамъ кардам. дар компанияи фаберлик ман хубро аз бад будан фарқ карданро ёд гирифтам. наздиконе ки ба ман боварӣ надоштанд имрӯз ба пешравии ман фахр мекунанд. ман савдогар Апа Ухаро дар шаҳри Москва магазини либосияи занонаи хидмат дорам. пеш аз компания фаберлик ба кор дар омадан фикр мекардам ки бе ёрдами интернет ва бе ёрдами реклама метавонам ки савдома пеш барам. вақте ки дар компания фаберлик ба кор дар омадам, куллан фикрронии ман дигар шуд. албатта ки тариқи онлайн, тариқи интернет бизнеси ман нақстару сахттар пешрафт месаид. дар кӯдакӣ фақат орзу мекардам ки калон шавам, миллионерзан мешавам, мошин мехарам, хона мехарам, пулдор мешам. вале ба худ боварӣ надоштам, чунки духтари деҳа будам, дар деҳа калон шудам. фаберлик ба ман ба худ боварӣ карданро омӯхт, вақтро дуруст истофода кардан ва аз ҳар гуна ғайбату чапҳои нодаркорӣ маро дур сохт. бизнес дар фаберлик перестройкаи мағзи сари ман шуд. орзу кардан хосезам. мо дар фикромон як олами нереал месохта, ягон вақте пул кор карда орзуҳомон ба мерасем. ҳамин фаберлик сабаб шуд ки ба зиндагии реалӣ назар кунам. ҳамин фаберлик нишон дод ки ягон олами хаёлии дигар вуҷуд надорад. гирду атроф, муносибат, муомилаи мо пул аст ва ба орзуҳо расидан. фақат аз садамае ки бо фарзанди 24 солаи ман рух дод, ман ба компанияи фаберлик омадам. дар давоми 4 сол ӯро ба пох хезондам, тавофаташ кардам, соҳиби фарзанд шуд. хоҳарони азиз, вақте ки ман бо гирияю фиғон аз дарди ногаҳон ба компанияи фаберлик омадам, хоҳарони азизи ман дар ғамам ғамгусор буданд. من تو فابریک از دوست شدم، باوری کردم و دیگران میترسیدم چون که دل من رو شکسته بودن و فکر میکردم که همه یک خلن. اما بعد کاری فابریک من باوری، دوستی، همکاری در همه پستی و بلندی ها دست یاری دراز کردن کمک کردم و دیگران رو آموختم. 15 سال غریبی، زنی مهاجر بودن، دور از فرزندان، دور از پدر و مادر، چنان خسته‌ام کرد که هر باری که به خود مقصد میموندم من باید به تاجیکستان روم، خانه ندارم، کار ندارم، چیکار میکنم؟ از روزی که قدم به کمپانی فابریک نهادم، به همه آرزوهای دل خود رسیدم، به خانه خود، به مقصد خود، در نزد فرزندان، طریق تلفن کار میکنم. 4 سال پیش من در زندگی به نهایت برای شوهرم فکر میکنم که گلی خوردار بودم. به نهایت رشک‌های بیهوده، گپ‌های بیهوده آواره بودم. حالا ما در زندگی به نهایت دیگران حرمت کردن را آموختیم. فابریک مرا در زندگی کی بودن و چی کار کردن و کی هست در اطراف من و رول خود را در زندگی فعال بودن را آموزاند. در فابریک زن بودنم را حس کردم و با خوب و بدان چگونه مناسبت کردن را آموختم. آرزوهایی که دیر باز میکردم آیا در فکر و خیالم نبود که عملی میشوند یا نه، یک تا عملی گردانده ایستادم.